Kenyoro Kianyangina kigutoka Nyagechenje imeye wodi ya Kimere kaunti ya Nyamira nigo bona obe murunganire asengencho ye parembe yegoswa hekenyoro ekyo kurwa somochi okemera chipara nigo bona icho batebire chitari gweteka ento kirire mechande menene hekero bagwetera asense meyo kwene kyo bokoreri bwabo bwa kirarituko Epare kurukmokoronywe kanisa gotira yaswa Nyagechenje nyagitari paka etundubari mwe MCA uyu matinga niga chitaga kani wotarosie pare kurwo Nyamira county bose esinyete tocha tumukia makombe tocha kweremera akare torora bose ntokonyeka ko epite dinga nyetingo gikianiga gotira nende nyembure ature iko biasara na siegire nagendaka naberaka nabana bana chipare icho ibere chigosoe Kenyoro Kianyangina Nyagechenje nigo chiachandira abantu benseme yuo abwase barokiri yabaiteire kero bakwiroberia monemerubiro yabo yerituko ngoro kusimioni mokomuya epare yegere mogete tere makuruma togende ntanda gotirimboka gekomo otugwata obokongu botari kwera banyagitari abande mbaturunga narinde iganganya batagwe Kenya yondo bwata obokongu ndobwate chipare chibero obokongu sana njasa marida ngoro ku Francis Mogere epare nero togochiera Nyagitari egoro kunyangena dispensary wono in fact tiri gweteka nonye nibe sari gitugusalika kugukumi nande nigere center ya Kimera igoro wono nonye chingoro chirega iga in fact yaba murebe chipiki ba umiro gumyokobe nonye njira bangina bago ikano chichire chiro ere Kimera yasinyire njasa maria dana ngo Julius Ondieji ebare ito ebara okonya abantu kuru Kimera paka entanda yaruzi entanda ya Nyagechenje nyangena in fact ebare yesale getogo kuminokoba one to sinyirenga oyo no mugondo orega gusene para wente kobagaiga tora no nakagaria kamera gatire kuruga ego gasinyu gasugumirwo gusumana nemburateratu ekirembura yature insege saligete abana mbariko nyako ende school nanja samaria tangoro kufrangiri ni Kenya kurunyangena pota stage vice chairman nje anene mono nonko kolega siga kurukemera gotira paka nyangena dispensary ninje ngwimukia abanyagitari magoroba na mambia lakini emechando mbwateka gepareye iko naba abanyagitari bagurense pako munyagitari kaguikarogoro gale sikeyoka unabono nsaiga enengolebo choketeka iga abande tokonyora neka tumiranira ororo epigipigi yagunse twaganya omonto nando oboka kurwabu oja kwongimogesi bono ekere mbure ature nturi gwetaga etokopidi toro ndio omugwa irianye emanya ko tuira bakanyangena ekero gotebie customer inga ingo gweterie pareye ekasame gukana yatebanga embwate besensi nini esengenche binte bikongete mokwa niga goteba ang'emia kebere yaetire niga nyorete mobasokano ase bare yuo na komio kogoro niga koerera buna chipare ichio ekero chirarosigwe na gweteka nigo chirabakonye anene mono buna barobwo bagosokana kwerigeria kera rituko enjere yogo togweta buya twaika Kimera twagora none chinyanya abanyagitari baika buya bakonya barwire Nyagechenje so muna abantu ngo babarati admitted munyagitari yakogenda gose Kimera bona bamenyi abo nigo basabire serikali ye kaunti ya Nyamira bakobwatira na muno MCA obo James Matinga babaroserie pare yo nari baragenderere ndu twara sabo mu MCA ku James Matinga nyachaki okemera ward atoroseria kapara kasinini egere to nyore enjira to konyeka kuruma to ikino center ya Kimera nyore tigatorigereri na induto atokonya se tubwate mechando ekerengeri kianekene omugabana MCA oyo Kimera ward Matinga tigaga kibatokonye pare kolere abantu gasikwa basabete miaka 5 ene miaka oyo 2026 storage mambiende lakini rigereri ebinto gwakore chipara chingia ne chingencha sogokina kwa uchumi na boiga magendora sintwe gwetera chipara chingia emebasokano nigego kya na boiga bakenya beigwanka Vincent Monda, Ensoko TV.